Azul, azul. Tizi Uzzu tṣebḥit akkenni. Akka tettwalim. Ass-agi normalement ulac ageffur. D acu yezmer ad d-yewwet. Aql-aɣ di tlemmast n temdint, attan 7:05. Tettaki-d temdint. Meɛna mazal lḥal cwiya. Wid ttawḍen akkit, ttazzalen akk wa lxedma, wa lkumers, wa kul yiwen d acu ccɣel-is. Ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Iqwa zzhir, les bus, ikumya, ikeryas. Voilà, wagi d square 1er novembre, malheureusement, malheureusement. Yeɣleq, yeɣleq, axaṭer yeɛni ssemsaxen-t. Ah, muqel ijemɛen. Aṭas n lewsex i ijemɛen daxel, d ayefki ttɣlaqen-t. Voilà, square du 1er novembre. Wagi d centre-ville, i tṣebḥit. Voilà. Tanemmirt, ar tufat. Bye bye.